Ахӕм хабӕртты национ телекомпани Ирыстоны эфиры студийы Пелиты Сабина. Уе зӕр хорз, абон нӕ программӕйы. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав фембӕлд Уӕрӕсейы фысджыты цӕдисы уӕнгтимӕ. Ӕрдзырдтой регионы литературӕйы райрӕзты хъуыддӕгтыл. Цӕгат Ирыстоны коронавирусӕй рынчынтыл суткӕмӕ бафтыд. Ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц у 4801. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕ фӕнысан кӕндзыстӕм. Пандемийы рӕстӕг адӕмы цардыл ӕвӕлладӕй чи тох кодта, уыцы хъайтарты тыххӕй ӕрмӕг. Дохтыртӕ сӕ куыстыл ӕнувыд ӕмӕ тыхджын уд разындысты. Цы сӕ разӕнгард кодта кусынмӕ, базондзыстут ӕй. Битарты Вячеслав фембӕлд Уӕрӕсе фысджыты цӕдисы минӕвӕрттимӕ. Делегацийы республикӕмӕ сӕмбӕлд, цӕмӕй се мкусджытимӕ регионы литературӕйы райрӕзты хъуыддӕгтыл ӕрдзурой. Делегацийы сӕргъы зындгонд публицист, Уӕрӕсейы фысджыты цӕдисы сӕрдар Николай Иванов. Кадджын уазджыты хсӕн Уӕрӕсейы хъайтары инӕлар-булкъон Геннадий Трошевы чызг Наталья Белокобыльская. Геннадий Трошев стыр ӕвӕрӕн бахаста, цӕмӕй Кавказ сабыр регионыл нымад ӕрцӕуа. Ацы аз майы Дзӕуджыхъӕуы инӕлар-булкъоны номыл байгом кодтой бюст. Что мы с большим уважением у себя в республике вспоминаем Геннадия Николаевича Трошева, легендарного командарма 58-й армии в свое время, человека, который очень много сделал для мира и спокойствия на Северном Кавказе. Мы совсем недавно открыли совместно с командующим округом бюст вашему отцу в расположении 58-й армии. Поэтому очень приятно, что вы сегодня здесь у нас в республике. И хотел бы поблагодарить вас, Николай Федорович, за то, что еще раз у нас сегодня в республике. И считаю, что благодаря вам обеспечивается плотное и тесное сотрудничество между писательскими сообществами разных регионов России. Ведь это очень важно, это то, что способствует близкому сотрудничеству регионам России. И это очень важно, необходимо, потому что культура нашей страны, она разнообразна и состоит из многих культур разных народов, разных вероисповеданий, разных национальностей. Поэтому чем больше мы будем узнавать друг о друге, чем больше будем общаться, тем думаю, что будет сплоченнее страна. Уазджытӕ радзырдтой се сфӕлдыстадон хъуыдыты тыххӕй. Республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн загътой бузныг, Цӕгат Ирыстоны фысджытӕн хорз уавӕртӕ кӕй аразы, уый тыххӕй. Ӕрныхас кодтой регионты хсӕн ӕмгуыстады фарстатыл, фидӕнмӕ пълӕнттыл. Се хсӕн сфӕлдыстады хи чи фӕлвары, уыцы фӕсивӕдӕн ӕххуыс ӕмӕ суинаг кӕстӕрты патриотон хъомыладыл. Уӕрӕсейы фысджыты цӕдисы номӕй бузныджы нысанимӕ Николай Иванов Битарты Вячеславы схорзӕхджын кодта Михаил Шолохов майданӕй, Цӕгат Ирыстоны сфӕлдыстадон бынтӕ парахат кӕнынмӕ стыр бавӕрӕн кӕй бахаста, уый тыххӕй. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ ӕрӕджы уазджытӕ фембӕлдысты фӕндзайӕстӕм ӕфсады минӕвӕрттимӕ. Ӕрдзырдтой фысджытӕ ӕмӕ журналистты бынӕтты тыххӕй патриотон хъомылады. Абон фӕнд кӕнынц Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Белгороды областы хсӕн ӕмгуыстады бадзырд бафыссын. Ездим по стране много, и чисто, может быть, сказать, по-чиновничьи, 90% это всегда едешь или разбираться с какими-то проблемами, или что-то где-то проталкивать. Вот сегодня я приехал, знаете, просто поблагодарить писательскую организацию за работу. Это приятная миссия такая, редко выпадает и в нашей позиции, что мы приезжаем просто поблагодарить людей, просто увидеть их и сказать: ребята, спасибо за работу, и есть с чем сравнивать, и то отношение власти и писательской организации, общественной организации, да, я скажу, это у вас редкое явление. То взаимодействие, которое здесь существует, оно дорогого стоит. Республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады сӕрмагонд хыгъд мысӕн ӕмӕ хъыггӕнӕн бонты уӕлдай бӕстондӕрӕй хӕсдзысты сӕ рад. Уыцы фӕтк снысан кодтой Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады оперативон штабы ӕмбырды. Разамынд ын лӕвӕрдта министрады разамонӕг Михаил Скоков. Ныхас кодтой адӕмы ӕдасдзинады фарстатыл. Бӕлвырддӕрӕй, сентябры мӕйы фыццӕгӕм бонмӕ цы сӕрмагонд мадзӕлттӕ аразынц, уыдонмӕ цӕттӕдзинадыл. Пъӕлицӕйӕгтӕ ма адӕмы ӕдасдзинадыл бакусдзысты 13 сентябры хъӕлӕскӕныны иумӕйаг боны. Ӕдӕппӕтӕй бацархайдзысты 3000 барадхъахъхъӕнӕгӕй фылдӕр. Алы скъолайы дӕр мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ хъуамӕ сбӕрӕг кӕной скъолаты бӕстыхӕйттӕ. Архайдзысты дзы кинологтӕ ӕмӕ сапертӕ. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ та сӕ хъус ӕрдардзысты хӕдтулгӕты ӕнӕзакъонӕй арӕзт лӕууӕн бынӕттӕм. Цӕгат Ирыстоны коронавирусӕй рынчынтыл суткӕмӕ бафтыд 17 адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц у 4821. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 263 адӕймаджы. Уыдонӕй тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны ис 240, ковидимӕ 28-ӕй. Реанимацийы 25 адӕймаджы, аппаратты фӕрцы улӕфынц 11-ӕй. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис 10 сывӕллоны, коронавирус дзы сбӕрӕг дыууӕ сывӕллонмӕ. Рахизфарсы районы сӕйраг рынчындоны ис 13 адӕймаджы, иумӕ дзы раиртӕстой коронавирус. Коронавирусы низы тӕккӕ зындӕр рӕстӕг адӕмы цардыл ӕвӕллайгӕйӕ чи тох кодта, уыдон уыдысты дохтыртӕ. Иу уысм дӕр нӕ фӕдызӕрдыг сты сӕ хъуыдыйыл, афтӕмӕй медицинон кусджыты фылдӕр хай арӕзт сты рынчындӕтты низӕй тӕссагдӕр бынӕттӕм, сырх зонӕтӕм. Йӕ куыстыл ӕнувыд ӕмӕ удӕй тыхджын адӕймаджы тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Пандемийӕйы рӕстӕг адӕмы цардыл ӕвӕллайгӕ чи тох кодта, уыдон уыдысты дохтыртӕ. Сӕ куыстыл ӕнувыд ӕмӕ тыхджын адӕмы нын фенын кодта 2020 аз. Се хсӕн Гиоты Иринӕ. У Ӕрыдоны районы рынчындоны реанимацион хайады разамонӕг. Медицинӕйы къабазы кусы 8 азы. Пандемийӕйы рӕстӕг мӕй ӕмӕ ӕрдӕг уыд раззагдӕр дохтырты хсӕн. Мӕ сӕры ницы хъуыдытӕ уыди, ӕрмӕстдӕр зыдтон, что мӕ баххуыс кӕнын хъӕуы адӕмӕн, цӕмӕй иууылдӕр цыдӕриддӕр мӕм зонындзинӕдтӕ ис, уыдон саразон сӕ ӕнӕниздзинадмӕ. Ӕндӕр ницӕуыл хъуыды кодтон. Ӕз дӕр ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ мӕ фарсмӕ чи лӕууыди ӕмӕ чи куыста, уыдон дӕр. Иууылдӕр сӕ хӕдзӕрттӕ ныууагътой, сӕ бинонтӕ, бирӕтӕн дыгай сывӕллӕттӕ, ӕртыгай сывӕллӕттӕ ӕмӕ сӕ ныууагътой, чи бинонтӕн, чи кӕм. Мӕ ӕрбацыдысты мӕ ӕрбамбырд стӕм мӕ иуылдӕр иумӕ бакуыстам. Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг дзӕбӕх бакуыстам. Инфекцион хайады-иу Иринӕ ныхас кодта рынчынтимӕ ӕмӕ сӕ-иу йӕхӕдӕг суанг палатӕйы онг бахӕццӕ кодта. Дохтыр-реаниматологы ныхӕстӕм гӕсгӕ, уыцы рӕстӕг гыццыл ӕнцондӕр кусӕн уыдис, уымӕн ӕмӕ пандемийӕйы райдиан йӕхӕдӕг ӕд бинонтӕ уыцы низӕй сдзӕбӕх ис. Мӕ бинонтӕ мӕ бамбӕрстой, ницы йед уыдысты ныхмӕ, кӕй равзӕрстон бацӕуын красный зонӕмӕ, уый. Зындӕр уыдис, ӕвӕццӕгӕн, адӕм сӕхӕдӕг дӕр тынг тыхстысты, ӕнӕзонгӕ низ уыди, ног низ, ӕмӕ нӕ зыдтой, куыд ӕмӕ цы. Ӕмӕ тынг тыхстысты сӕхиуыл дӕр, сӕ хиуӕттыл дӕр. Хӕдзармӕ сӕ куы рвыстам, уӕддӕр-иу сӕ анализтӕ иу хатт ма мын сисут, фенӕм ӕй, цӕмӕй макӕй фӕрынчын кӕнон. Бинонтимӕ Иринӕ ныхас кодта видеобастдзинады фӕрцы. Йӕ сывӕллон фенын-иу ӕй тынг куы фӕндыд, уӕд-иу ковиды тест скодта. Ӕппӕрццӕг хатдзӕгтӕ-иу куы равдыста, уӕд-иу иу бонмӕ хӕдзармӕ ацыд. Иринӕйы цардӕмбал дӕр у медицинон кусӕг, ӕмӕ йын уавӕр ӕмбаргӕйӕ йӕ уынаффӕйӕн дыккаг никуы загъта. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, чидӕриддӕр ӕрбалӕууыдис ӕмӕ фӕкастис ацы зын куысты, медицинон хотӕй байдай ӕмӕ дохтыртӕй фӕуы, иууылдӕр тынг стыр куыст бакодтой ӕмӕ сын бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, ӕнӕниз цӕмӕй уой сӕхӕдӕг, сӕ бинонтӕ. Кӕд не ххуыс бахъӕуа, уӕд уыдзыстӕм. Пандемийӕйы рӕстӕг адӕм хуыздӕр бамбӕрстой медицинон кусджыты ахадындзинад. Уыимӕ ма куыд раст ӕмӕ хъӕугӕ у санитарон домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын, уый дӕр. Ныртӕккӕ та сӕйрагдӕр у, цӕмӕй низ дыккаг хатт ма стыхджын уа, уый. Уазиты Зӕлинӕ, Гӕдзӕонты Фатимӕ, Пелиты Сабинӕ, Козаты Зауыр. Ахӕм. Ахуырӕн цы студенттӕ фидынц, уыдонӕн сӕ бон уыдзӕн ахуырадон кредит райсын фидаргонд ставкӕ 3%-мӕ гӕсгӕ. Ацы уынаффӕ бафыста Уӕрӕсейы премьер-министр Михаил Мишустин. Раздӕр кредиты процент уыд 8%-ӕй уӕлдӕр. Уымӕй уӕлдай ма ног финансон ӕгъдӕуттӕ уӕрӕх кӕнынц льготӕты рӕстӕг. Зӕгъӕм ма хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ ахуырадон кредит кӕд 10 азмӕ нӕ сӕхгӕнын, уӕд ныр фӕфылдӕр 15 азы онг. Уый фадат дӕтты ӕрвылмӕйон фиддон фӕкъаддӕр кӕнынӕн. Хицауады пресс-службӕйы куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй цалынмӕ ацы закъон йӕ тыхы цӕуа, уӕдмӕ дӕр ис кредит 3% онг райсын. Уый тыххӕй банкмӕ хъӕуы курдиат бадӕттын. «Помнить, чтобы жить» ахӕм сӕргондимӕ равдыст цӕуы Волгограды. Снысан ӕй кодтой Беслӕны скъолайы амӕттӕгты мысӕн бонмӕ. Ныридӕгӕн ӕй федтой сӕдӕгай адӕмтӕ. Проект сарӕзта ассоциаци «Матери Беслана», зӕгъгӕ. Ӕххуыс сын кӕны президенты грантты фонд. Нывты равдыстой риссагдӕр бонты цаутӕ. Ныридӕгӕн равдыст федтой Кӕсӕг-Балхъары, Дагестаны, Хъӕрӕсе-Черкесийы, Мӕскуы ӕмӕ Санкт-Петербургы. Аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, равдысты сӕйраг нысан у бацархайын, цӕмӕй ахӕм цау макуал ӕрцӕуа. Цӕгат Ирыстоны ацы азы фыццаг 6 мӕйы цӕрӕнуӕтты арӕзтад 8% фӕфылдӕр, уый фаронимӕ абаргӕйӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта нӕ республикӕйы арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министрад. Ӕдӕппӕтӕй рацарӕзтой ног хӕдзӕртты 165 000 квадратон метры, уыимӕ 38 000 квадратон метры хи хӕдзӕрттӕ ӕмӕ 127 000 бирӕфатерон хӕдзӕрттӕ. Цӕгат Кавказы федералон зылды паддзахадон статистикӕйы федералон службӕйы управленийы куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй хи исбонады алы хуызтӕ ӕмӕ формӕтӕм гӕсгӕ адӕмы къухтӕм радтой 410 ног фатеры. Сӕ иумӕйаг бӕрц у 30 957 квадратон метры. Цымытийы райдыдтой цалцӕг кӕнын культурӕйы хӕдзар 100 бынатӕн. Ныридӕгӕн уал кусджытӕ пъолтӕ скалдтой ӕмӕ сӕ хуырӕй сӕмраст кодтой. Уыцы иу рӕстӕг ивынц хӕдзарӕн йӕ сӕр, нывыл кӕнынц электрон тых ӕмӕ хъармгӕнӕн системӕтӕ. Нырма ивдзысты рудзгуытӕ, дуӕрттӕ, пъолтӕ. Объект арӕзт цӕудзӕн бындуронӕй. Культурӕйы зӕронд хӕдзарӕй баззадысты ӕрмӕст къултӕ. Арӕзт куы ӕрцыд, уӕдӕй фӕстӕмӕ ахӕм хуызы фыццаг хатт цӕуы цалцӕггонд. Ацы мадзалы хӕстгонд цӕуы национ проект «Культурӕйы» фӕлгӕты. Куыстытӕ ахицӕн уыдзысты ацы аз. Иу уже 3 къуыри бӕрц кусынц ам кусджытӕ, тынг дзӕбӕх дзы кусынц, тынг арӕхсынц, стӕй рӕвдз кусынц. Сывӕллӕттӕ цин кӕнынц, кӕй сын уыдзӕни ног артдзӕст, культурӕйы артдзӕст, бӕллынц ӕм йӕ рӕсугъддзинад фенынмӕ. Мӕ йӕм цӕугӕ дӕр кӕндзысты. Нӕ бон куыд у, афтӕ дзы кӕндзыстӕм алыхуызон цыдӕр кружоктӕ, в общем. Ирыстоны пъӕлицӕйӕгтӕ сидынц адӕммӕ, цӕмӕй цӕстфӕлдахджыты фӕлитой митыл ма ууӕндой. Ацы бонты закъонхалджытӕ сылгоймаджы банчы картӕ раафтид кодтой 100 000 сомы бӕрц. Ӕххуысагур барадхъахъхъӕнджытӕм фӕсидт 52-аздзыд бынӕттон цӕрӕг. Куыд фӕхабар кодта, афтӕмӕй йӕм чырӕ телефонмӕ ӕрбадзырдӕуыд ӕмӕ дзурӕг йӕхи бацамыдта куыд банчы кусӕг, афтӕ. Сылгоймаджы фӕсайдтой, ома йӕ картӕйы фӕрцы кӕйдӕр фӕнды кредит райсын, зӕгъгӕ. Цӕмӕй йыл ахӕм ми ма рцӕуа, уый тыххӕй йӕм бахатыд ӕмӕ йын йӕ банчы картӕйы сӕрмагонд информаци радзурын кодта. Куы сӕ раргом кодта, уӕд ӕвиппайды йӕ картӕйы ист ӕрцыд 99 700 сомы. Йӕ номыл та кредит ист 100 000 сомыл. Ацы цауы фӕдыл барадхъахъхъӕнджытӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг, ныридӕгӕн аразынц агурӕн мадзӕлттӕ. Мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ сидынц адӕммӕ, цӕмӕй сыл ахӕм сайд ма рцӕуа, уый тыххӕй нӕ хъӕуы дзурын хи бӕрӕггӕнӕнтӕ, зӕрдӕхсаинаг хъусынгӕнинӕгтӕн та дзуапп дӕттын. Хуссар Ирыстоны командӕ сси уӕлахиздзау ӕппӕтадӕмон ӕфсӕддон хъӕзтыты. Полигон Алабинӕйы арӕзт ӕрцыдысты дугътӕ дыууӕ ерысӕй. Хуссар Ирыстоны танкисттӕ ерысӕй дугъы архайдтой Мьянмӕ, Вьетнам ӕмӕ Катары командӕтимӕ. Ерысты хатдзӕгтӕ ӕмӕ тӕрхонгӕнджыты уынаффӕмӕ гӕсгӕ фыццаг бынат бацахста Хуссар Ирыстоны командӕ. Ацы командӕ фыццаг хатт архайдта Уӕрӕсейы ӕппӕтадӕмон ӕфсӕддон хъӕзтыты. Архайынц дыууӕ конкурсы: танковый биатлон ӕмӕ отличники войсковой разведки. Ерыстӕ ахӕсдзысты 5 сентябры онг. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани «Ирыстоны» хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Нӕ ног фембӕлдмӕ.